Tenniḍ-d ad iliɣ yid-wen alamma tefna ddunit, awal-ik d awal yeddren, ayen i ɣ-d-tenniḍ nḥerz-it. Deg wulawen-nneɣ nḥerz imeslayen n Lmasiḥ, axaṭer deg-sen i tella tudert. Buṭrus yenna-yas i Sidna Ɛisa Lmasiḥ: "Aniwer ara ruḥeɣ a Sidi? D kečč kan i yesɛan imeslayen n tudert ur nfennu ara." Ass-agi daɣen nuɣal-d s imeslayen n tudert ur nfennu ara, i d-nessagem s lɛinṣer n wawal-agi n Sidi Ṛebbi, ur nfennu ara ula d netta. Ihi, aytmaten, a tiyessetmatin i d-ittwalin lawan-agi, anṣuf yis-wen, mreḥba yis-wen, lbaraka n Lmasiḥ tella yid-wen, u ad tili yid-wen i dima. Ass-agi daɣen i tikkelt nniḍen, nuɣal-d s inebgawen-nneɣ ɛzizen, ɣlayen, Ali akked Dda Yidir, mreḥba yis-wen, yeɛǧeb-ik wawal-agi? Ula kečč ɛzizeḍ, ɣlayeḍ, tanemmirt. Ula d kenwi, aytmaten, a wid i d-ittwalin akka, teɛzizem mliḥ fell-aneɣ. Fell-awen i nxeddem tidwilin-agi, i wakken kan ad tennernim di liman, i wakken ad teṭṭfem, ur tɣellim ara, u ad tissinem awal n Sidi Ṛebbi, ayen yuran di Tira Iqedsen. Tikkelt nniḍen ad nuɣal daɣen s ameslay-nneɣ ɣef wayen ɛnan tudert n Isḥaq. Dagi nwala-d Brahim tekfa, meḥsub mačči d tudert-is i yekfan, lameɛna yewweḍ-d akkagi ɣer temɣer, lameɛna Sidi Ṛebbi quand même ur yeḥbis ara tikli-is akked wemdan, axaṭer d amekdi i yella, iweɛɛed Abṛaham ad t-ibarek, u ad ibarek dderya n dderya-is. A Dda Yidir, ass-agi tewwiḍ-aɣ-d ameslay ɣef wayen yeɛnan tudert n Isḥaq. Iya, zemreɣ ad nehder ass-agi ɣef wayen yeɛnan asmi ay yezweǧ. Asmi meqqer-d akkagi, yessaweḍ di zzwaǧ. Yewweḍ di zzwaǧ, baba-s, zemreɣ ad d-iniɣ win i iweṣṣa, win i iwekkel, i wakken ara ad iruḥ, ad s-d-ixṭeb, akken neqqar. Ad s-d-ixḍeb. Ad s-d-ixḍeb. D win i yenwa akken ad t-iwṛet uqbel, win i, yeɛni, ɣef aqeddac-nni-ines, Ilyazar. Ilyazar yettusemma yella n Dimecq. Anɛam. Yella, yeɛni, d win n Dimecq neɣ n Surya. I yella d akli, iqeddec ɣef Ibrahim, yella d win iqerben aṭas Ibrahim, akka. Iḥseb-it am mmi-s. Niqal yenwa d netta i t-iweṛten. Armi d as-d-yenna Sidi Ṛebbi, xaṭi, mačči d netta. Ihi tura, nwala acḥal amḍiq yeṭṭef, yeɛni deg uxxam n Sidna Ibrahim. Ilyazar-agi, d netta i yeɣra, akken yeẓra yedda di leɛmer, Si Ibrahim, tura, acu ara ixemmem, ixemmem i mmi-s. Yebɣa i wakken ara s-d-yezweǧ uqbel ad iruḥ ɣer igenni. Ad iruḥ ad itbeɛ lejdud-is, abrid ikkan. Dɣa dagi, deg yixef wis 24, dima deg udlis n laṣel n ddunit, yeɛni, aytmaten d tiyessetmatin win yebɣan ad imuqel acu yuran deg-s, zemreɣ ad d-ɣreɣ kra n tseddarin. Ɣer-d, a Dda Yidir, d mi k-d-nniɣ, wala ɣur-k. Ihi, akka, di tseddart-agi tamezwarut, yenna-d Ibrahim yuɣal d amɣar. Sidi Ṛebbi iburek-it di mkul lḥaǧa. Yenna-yas i Ibrahim, i umeqqran deg iqeddacen-is iḥerzen ɣef cci-is akkit, netta i iwekkel ɣef cci-is, yenna-yas: "Ger-d afus-ik seddaw tmeṣṣaṭ-iw, tgaleḍ-iyi s Ṛebbi bab igenni akked lqaɛa. Ur as-d-tettawiḍ ara tameṭṭut i mmi seg yessi-s n tmurt-agi n Kanɛan." Dagi aɣbel, zemreɣ ad d-iniɣ, Ibrahim dagi yella di tmurt n Kanɛan, di tmurt n Kanɛan. Ur yebɣi ara i wakken ara yezweǧ mmi-s dinna, d tkenɛiyin, d teḥdayin yellan di lǧiha-nni, xaṭer yugad ma yezweǧ d lebɛaḍ n tulawin, n tullas ila lǧiha-nni, d ayen izemmer ad tawi, d ayen acu nessen, mital Sidna Sliman, neẓra d acu, acḥal i sfalayent, mital, tulawin-agi, ur nezdi ara di lɛahd n Sidi Ṛebbi, ur nezdi ara yiwet liman yesɛan lɛadat nniḍen ixulfen tid n ugdud n Sidi Ṛebbi. Ɣef wakka, Sidna Ibrahim ixemmem, iḥemmel mmi-s, yebɣa i wakken ad iruḥ uqeddac-agi-ines, ad iruḥ ad as-d-ixḍeb, ad as-d-yawi yiwet si laṣel-is, si tmurt-is. Ula dagi, ini-as lameɛna, ini-as ad truḥeḍ ɣer tmurt n laṣel-iw, ad d-tawiḍ tameṭṭut i mmi Isḥaq sina. Yenna-yas uqeddac-nni, i ma yella ur tebɣi ara tmeṭṭut-nni ad d-teddu yid-i ɣer tmurt-agi? Ilaq ad awiɣ mmi-k ɣer tmurt-nni? Dagi daɣen nwala Sidna Ibrahim d acu i s-yenna, ini-as xaṭi-k. Ini-as ur tettawiḍ ara mmi-s daɣen, ur yebɣi ara ad t-yerr ɣer deffir, xaṭer ma yella iruḥ ar dinna, yezmer am akken Ma yella ibeddel lameṛ-nni i as-d-yefka kan Sidi Ṛebbi, axaṭer lweɛd n Sidi Ṛebbi, i wakken ara as-d-yefk tamurt, ad tt-yesɛu, i wakken ara ikemmel ar zdat, tikli ar zdat, mačči ar deffir. Yesɛa leqsed n Sidi Ṛebbi, mačči d win yettɣamen ɣer deffir. D win iteddun, iqesden, yeẓra d acu ara ixeddem. Ur iɣelleṭ ara Sidi Ṛebbi, mačči d win i yezmer ad iɣleṭ. Ɣef wakka i s-yenna, ur tettawiḍ ara. Yenna-yas Ibrahim, ala ɣur-k ad tawiḍ mmi ɣer dinna. Sidi Ṛebbi, bab igenni, yessufeɣ-iyi-d seg uxxam n baba, si tmurt. Iḍher-iyi-d, yeggul-iyi ad yi-d-yefk tamurt-agi i dderya n dderya-w. Atan ad yezwir, yeɛni zdat-k, lmelk-is zdat-k i wakken ad d-tawiḍ ssinna tameṭṭut i mmi. Dagi daɣen nwala taflest, liman yesɛa Ibrahim. Yumen belli Sidi Ṛebbi ad isezwer zdat uqeddac-agi-ines, lmalayek ad t-iɛiwnen i wakken ara yaweḍ leqsed-ines, i wakken ara t-yawi ɣer tin, zemreɣ ad d-iniɣ, s-d-yextar Sidi Ṛebbi i mmi-s n Sidna Ibrahim. Amin. Wala, yeɛni, amek i ixeddem lecɣal-is Sidi Ṛebbi di kra yellan. Nekki ur bɣiɣ ara ad ḍuleɣ deg-sen aṭas, mačči d ad d-ɣreɣ ass-agi. Ad nuɣal ar ɣur-s akka cwiya, cwiya, cwiya. U tusma nekki ayen i bɣiɣ ad ɛerḍeɣ aytmaten d tiyessetmatin i d-ismeḥsisen, ufan ad ɣren akk i tagi deg uxxam-nsen, win ur nesɛin ara taktabt-agi, ma akka i teqqareḍ, nezmer ad s-tt-nceggeɛ, neɣ win yesɛan isteqsiyen, ad t-id-yaf akka-agi. D ayen i nezmer nekkni ad s-nerr lǧawab ɣef wayagi. Nekkni nella-d dagi akka, tidwilin-agi, nekkni ad nɛiwen aytmaten d tiyessetmatin ad fehmen d acu lebɣi n Sidi Ṛebbi, lumuṛ n Sidi Ṛebbi i d-yefka i iqeddacen-is imezwura, i ɣ-yellan d lemtel nekkni ass-a, akken ad nissin ad neddu deg ubrid-is. Tewwiḍ kan lwehha-iw mi d-tenniḍ akkenni, Brahim yenna-yas, mi s-d-yenna Ilyaẓar, yenna-yas, i lemmer ur d-teddi ara teqcict-agi, meḥsub ruḥ ad s-d-awiɣ, est-ce que ad zemreɣ ad awiɣ mmi-k, ad t-awiɣ ɣer dinna? Brahim yugi. Yugi, oui. Yenna-yas, ɛahed-iyi s Ṛebbi, ur tettawiḍ ara. Akka. Akka, oui. Ayɣer? Dagi nezmer ad nemtel aussi f imasiḥiyen. Mačči d nekkni ay yuɣalen ar deffir, ansi d-nekka. Lameɛna d wid yellan ansi akken d-nekka, akken anda nekka, d nihni ad d-iruḥen ar tudert n Lmasiḥ, axaṭer deg-s i tella tudert. Akka kan zemreɣ ad d-iniɣ akka wali. D ṣṣeḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwen wawal kan, semḥ-iyi, ɣef wayen ɛnan zzwaǧ-agi. Nwala dagi daɣen, ass-agi, d ayen i nessen, d ayen i ẓrant wallen-iw, di tmurt-nneɣ, mital, llan wid, ma teɛǧeb akka teqcict, neɣ taqcict teɛǧeb uqcic akkagi, ad bɣun ad mizwaǧen, nutni d ayen ifernen, ixedmen axtira s yiman-nsen, mačči d ayen yellan di lebɣi n Sidi Ṛebbi. Llan, mačči yiwet liman i sɛan. Yezmer mital amasiḥi ad yaɣ tin ur nezdi ara liman yid-s. Ad yini s wakka ad tt-id-rebḥeɣ, ad tili d tamasiḥt, neɣ ad yili ticki d amasiḥi. Nwala yeɛni ayagi d lfelṭa tameqqrant. D lfelṭa tameqqrant, axaṭer acuɣer ur yeddakal ara, ur yeddakal ara wayen zeddigen d wayen ur zeddig ara. A wi yufan, wid ara yezdin yiwet liman, yiwen usirem, wid ara iḥemmlen Sidi Ṛebbi akken. D akka i yebɣa Sidi Ṛebbi. Dda Yidir, yeɛṭik ṣṣeḥḥa imi d-temmektaḍ awal-agi. Ẓriɣ belli kad neddu ar ɣur-s, axaṭer nekkni surtout nettwali-d acu, amek tella teqsiṭ zik, lameɛna nekkni nebɣa l'essentiel meḥsub, amek tella ass-agi, amek i ilaq ad tili ass-agi di Lmasiḥ. Ayen yellan iɛeddan d leqraya kan i tarwa n Sidi Ṛebbi di Lmasiḥ ass-agi. Ɛli, amek, meḥsub mi iruḥ Ilyaẓar ad d-yawi tameṭṭut-agi, neɣ iruḥ ad s-d-izweǧ i Isḥaq. Amek i yekker iruḥ, mi yewweḍ acu i yexdem, d acu irkelli meḥsub i s-d-yeḍran deg ubrid, d acu daɣen, uqbel kan ad iqleɛ, xaṭer yenna-yas-d Abraham, amek ad tt-ɛeqleɣ, xaṭer mačči d Abraham, Abraham yesɛa taflest meqqren, iruḥ Ilyaẓar-nni, iruḥ s liman-s, akkagi. Ibrahim, mi d acu s-d-yenna akkagi, wakken ad tt-yeɛqel? Alors, tura, Ilyaẓar yuɣ tannumi yettɛac d Ibrahim. Donc, yeẓra taflest-ines teǧhed. Donc, yeṭṭafar taflest-nni kan ula netta, iɛac akken kan yeẓra. Ilemmed-d. Ilemmed-d, swaswa, d awal-agi acki dɣa yecbeḥ mliḥ, mliḥ. D inelmaden, ad nelmed akkagi. Alors, Ilyaẓar ixemmem akkagi, yerra, amek i s-qqaren, yerra lameṛ-agi gar ifassen n Sidi Ṛebbi, yenna-yas, mi wwḍeɣ ɣer dinna, ad waliɣ. Alors, netta ixemmem akka, yenna-yas, a Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k, ad ruḥeɣ, amek i s-qqaren, ar tmurt-agi. Ar tmurt-agi, ad ruḥeɣ, ɣer dinna kat, di leɛnaya-k ili-k yid-i, yeḍleb-as Sidi Ṛebbi wakken ad as-d-iwari lebɣi-nnes. Donc, yiwet deg-sent iruḥ s ukukru parce que ur yeẓri ara anta ara d-yaf. Daɣen tis snat iwekkel-it, yerna akken i d-yenna Dayed armi t-id-yeɣra seg llin, yefka-yas, amek s-qqaren, yefka-yas awal-is, am akken yenna-yas, ɛuhdeɣ-k, ɛuhdeɣ-k s liman, da ak-d-awiɣ ayen yebɣa, ayen yebɣa, ayen i s-iwalmen i Isḥaq. Ayen i s-iwalmen. Tura netta yeggad ur d-yettawi ara ayen iwulmen, alors wala bud kan netta lextyar-nnes, bac ur s-ilaq ara, alors yerra lamer-agi gar ifassen. Winna-yas daɣen, yenna-yas ad zewreɣ zdat-k lmalayek, tusma lmalayek. Anwa i s-yennan, d Ṛebbi i s-yennan i Lyazar? Non, Ibrahim. Ibrahim i s-yennan. Ibrahim i s-yennan, Ṛebbi ad yeddu akked-k, donc, subḥet ad yili yid-k. Tura taflest n Ibrahim, yeɛni, akken i s-qqar, tamusni-nnes, aṭas i yelḥa akked Sidi Ṛebbi, aṭas i myuṭṭafen afus akked Sidi Ṛebbi, yeẓra awal n Sidi Ṛebbi, mačči d awal, yeẓra ad s-yeṭṭef afus, yeẓra ad yeddu. D amekdi. D amekdi. Yenna-yas zik mi yella lǧehd, naqal ad ixdem weḥd-s. Tura mi yuɣal d amɣar lǧehd ifuk-it, yessekla ɣef Sidi Ṛebbi, teẓriḍ amek, axaṭer d tamusni, yeččur-it Ṛebbi d tmusni, s teflest-is. Alors yenna-yas, ruḥ kan ur ttxemmim ara, Ṛebbi ad yeddu akked-k. Asmi yewweḍ ɣer dinna kan, yewweḍ ɣer tmurt-nni kan, iwala Lyazar, iwala lbir dinna. Yenna-yas ad ruḥeɣ ad attan, yenna-yas taqcict tamenzut, umi ara iniɣ, yeɛni tin ad iruḥen ad tagem dinna n waman, yenna-yas tin umi ara iniɣ, efk-iyi-d aman, tenna-yas, ad sweɣ. Ad sweɣ, yakan atmaten neɣ tismatin zemren ad t-ɣen, ixef wis 24, yenna-yas tin ay d-yinin, ax ad tesweḍ, ad rnuɣ ad fkeɣ ula i lmal-ik neɣ i ileɣman-ik, i ileɣman-ik, et cetera. Yenna-yas, dɣa ad tt-inna. Akken i yella lḥal, yewweḍ ɣer dinna kat, yenna-yas, yufa taqcict-agi kat, yenna-yas, di leɛnaya-m, efk-iyi-d aman ad sweɣ. Tefka-yas-d aman ad sweɣ, tenna-yas, ad d-rnuɣ, ad d-rnuɣ aman, ad k-d-rnuɣ aman i lmal-ik ad teswem, akkagi, akkagi. Dɣa, akken awal-nni yecmumeḥ, Ṛebbi yeẓra, netta yeẓra. Lqesd-is yeẓra, Ṛebbi yewwi-t-id, voilà, yessemlal-it-id deg tin Ṛebbi i s-d-iweḥḥa, xaṭer iḍleb-as. Licara. Licara. Alors, tura nekkini ad d-ḥebseɣ dagi, mbeɛd ma bɣa ad tt-id-ikemmel, parce que xaṭer mbeɛd iruḥ ar wexxam, donc, teɛreḍ-it-id, netta yefka-yas, amek s-qqaren, Ihi ad t-id-yernu kan akka Dda Yidir s leqraya. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Ini-d. Ayen ifazen, yeɛni, voilà, muqel, dayma qqareɣ nekkini, Ṛebbi-nneɣ d Ameɣlal, d amekdi. Ulac ayen ad tessutreḍ, ulac ayen ad tessutreḍ, ur k-t-id-ixeddem ara, xaṭer tleḥḥuḍ di lebɣi-nnes. Madam kan ad yili ccɣel-agi d lebɣi-nnes, i tmannagt-is, Ṛebbi ad yeddu akked-k, ad k-issiɛef aniɣer teddiḍ, u ad k-d-yeqḍu akken yebɣa wul-ik. Akken yebɣa wul-ik, daɣen akken i tt-yura Ṛebbi, i tt-yebɣa. Bɣiɣ ad d-smektiɣ yiwet n teḥkayt, mačči d taḥkayt, d ayen i yeḍran. Yiwwas Ṛebbi yenna-yi-d akka i nekk. Yenna-yi-d, Ɛli, ur ad truḥeḍ ad s-tiniḍ i yiwen, ad s-thedreḍ ɣef Lmasiḥ, ad s-thedreḍ akka fell-i. Ana sɛiɣ d acu ad hedreɣ akka. Am akka ur uɣiɣ ara awal n Sidi Ṛebbi. Dɣa, qqimeɣ ssmana, ur ruḥeɣ ara ad s-iniɣ i winna. Yeɛni, ɛuṣaɣ awal n Ṛebbi, ur ruḥeɣ ara. Nniɣ-as, bakka d aqerru kan, tlewceɣ neɣ d acu. Ssmana i d-iteddun, yeɛni, lameṛ-nni amenzu, ssmana kan, yeɛni, yuɣal-d ɣer ɣur-i Sidi Ṛebbi, yenna-k, ruḥ ẓer flani, hder-as ɣef Lmasiḥ, axaṭer yelli wul-is yebɣa ad yissin tudert n lebda n Lmasiḥ. Asmi wwḍeɣ ɣer winna kan, nniɣ-as, ḍelbeɣ i Sidi Ṛebbi, nniɣ-as, di leɛnaya-k a Sidi Ṛebbi, ilaq ad t-afeɣ deg umkan leflani, ɣef ssaɛa leflani, akken i yella lḥal. Amdan-nni ufiɣ deg umkan leflani, ɣef ssaɛa uya d uya, u ass-nni mi ẓulleɣ deg winna yelli-d wul-is, u Ṛebbi isellek-it-id ar tudert. Ṛebbi quand même yeɣrem-ak-d, ahat ussan-nni tesruḥeḍ akkenni. Neɣ di lweqt-is i d-iɣli. Tura, parce que tenniḍ-iyi-d qal tɛuṣaḍ awal-is, neɣ parce que tesliḍ-as tikkelt tamezwarut. Ur uɣiɣ ara awal. Lameɛna Sidi Ṛebbi yefka-yak taswiɛt nniḍen, surtout mačči kečč i mu tt-yefka, yefka-as-tt i winna akkagi. Ih, tura nekki ma yehwa-yak, tura imagine nekkini Ṛebbi yefka-yi-d la responsabilité ɣef tuyat-inu. Nekkini ssneɣ Ṛebbi, yenna-yak win yessnen Ṛebbi, ileḥḥu deg Ṛebbi, d win yettaɣen awal-is. Tura nekkini ssmana tɛedda, sebɛa wussan ɛeddan, ur xdimeɣ ara ayen i d-yumeṛ Sidi Ṛebbi. I lukan yeɛni yemmut wemdan-nni ur yessin ara Lmasiḥ. Am akken nekkini, am akken tḥasbeḍ iman-ik. Maca ttḥassaɣ melmi akken kkseɣ-as i winna leslak-nni. Non, Sidi Ṛebbi, ɛla kulli ḥal meqqer, yeɛni, Ɛli, mačči d keččini kan, Sidi Ṛebbi yenna-yak deg wawal-is, yezmer même seg iblaḍen ad d-issufeɣ agdud-is, akkagi. Beṣṣeḥ, lameɛna, muqel tura keččini, ma yiwen tufiḍ di lqaɛa yettmettat, keččini, yewwi-k-id Ṛebbi deg ubrid-nni i wakken ad tiliḍ d ssebba n winna akka i wakken ad iɛac. Keččini tesɛiḍ le choix, la responsabilité ad teǧǧeḍ neɣ ad tɛawneḍ. Tfehmeḍ amek? Donc nekkni Ṛebbi iḥemmel ad yeddu yid-neɣ i wakken lecɣal-agi nxeddem, mačči Ṛebbi ur yezmir ad ten-yexdem, mais llan tikwal mačči di lexdayem n cceṛ. Lebni n lxir, Ṛebbi yeqqar-d xedmet lxir. Alors, ɣef annect-agi kat, ɣef annect-agi d-wwiɣ ameslay-agi kat, Lyazar iruḥen s nniya n Sidi Ṛebbi, seg wul-is, s liman, i wakken ad d-yeqḍu taɣawsa. Akked ṭṭaɛa, axaṭer iḍuɛ Ibrahim. Et c'est ça. Bien, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ɛli, tesmektaḍ-iyi-d mi d-thedreḍ akken seg lina ɣef umeddakel-agi-inek, neɣ wagi tessneḍ akka truḥeḍ thedreḍ-as. Taki d yiwet teqsiṭ akken d yiwen umeddakel-iw daɣen-nni, dagi di tmurt n Fransa. Tikkelt-nni iɛeddan iḥka-yaneɣ-tt-id akkagi. Yenna-yak iruḥ ad yeɛmer l'essence, yiwet la pompe à essence. Yenna-yak wwḍeɣ, yewweḍ meḥsub ar dinna, bac kan ad ixelleṣ, yerra-d l'essence, d taḥanut akkagi, bac ad yerr l'essence, yerra-d l'essence, iruḥ ad ixelleṣ. Dɣa yenna-k wwḍeɣ kan, yella wacu i d-yettmeslayen akka deg wul-iw, akka d-iqqar ini-as i teqcict-nni belli Ṛebbi iḥemmel-ikem. Belli Sidna Ɛisa Lmasiḥ iḥemmel-ikem. Dɣa yenna-k ɛesqer, amek akka ṣṣbeḥ, uma ṣṣbeḥ, axaṭer lǧuhat n 8 n ṣṣbeḥ akkenni, yenna-k ggummaɣ ad s-iniɣ, yenna-k ur sɛiɣ ara akka meḥsub l'habitude neɣ lemwalfa, qqareɣ-asen akka surtout i teḥdayin, ad s-iniɣ Ṛebbi iḥemmel-ikem, ṣṣbeḥ uma ṣṣbeḥ, yenna-k setḥaɣ ad s-iniɣ, yak lameɛna taɣect-nni ad tɛawed, ad tuɣal teqqar, ini-as Ṛebbi iḥemmel-ikem, ini-as Sidna Ɛisa Lmasiḥ iḥemmel-ikem. Yenna-k ggummaɣ, yenna-k ad tettiɣ akka ad tennḍeɣ, yewweḍ arma d akunṭwar bac ad ixelleṣ, yuɣal-d. Yeddawar irkelli, yebɣa ad yesruḥ lweqt, yessetḥa. Ɣer tikkelt-nni, yeṭṭef-d leqsed ad s-yini, akkagi i as-d-yenna Sidi Ṛebbi, iḥuss akkagi belli d Ṛebbi i s-d-ihedṛen, iɛawed-as-d tlata rebɛa iberdan. Dɣa yenna-yas, a taqcict, ṣbaḥ lxir, tenna-yas-d ṣbaḥ lxir, yenna-yas Ṛebbi iḥemmel-ikem, Sidna Ɛisa Lmasiḥ iḥemmel-ikem. Dɣa teṭṭerḍeq d imeṭṭi. Tettru. Ad tettru, yenna-yas acu, nniɣ-am-d kan akkagi Ṛebbi iḥemmel-ikem, bṣaḥ acu m-d-sxeṣreɣ? Tenna-yas ala. Tenna-yas keččini d wis rebɛa i yi-d-yennan ṣṣbeḥ-agi kan awal-agi i d-tenniḍ akka. D amdan wis rebɛa, tenna-yas, confirme, teqqal tesseɣra aqerruy-is, tesseɣr ul-is, teǧɛel d akellex kan akka. Tenna-yas teǧɛel même d la fête, ad t-qqaren akk medden, mais imir-nni Sidi Ṛebbi yennul ul-is, dɣa imir-nni imi tettru, yefka-yas akka l'adresse-ines, yefka-yas tilifun, yenna-yas mi tura axaṭer d taxeddamt, siwel-iyi-d ad nqeṣṣer, tuɣal tefka tudert-is taki. Tfehmeḍ kan a Sidi Ṛebbi amek yettheggi-d lweqt. Wi d-yennan belli taṣebḥit-nni ad tefk tudert-is. Waki d asmekti kan ɣef wawal n d-tenniḍ akkenni. Ma nuɣal-d ar tedyant-agi n Isḥaq, xaṭer seg lina Dda Yidir thedreḍ-d ɣef zzwaǧ, ɣef wayen yeɛnan zzwaǧ, iruḥ yewwi-yas-d tameṭṭut seg walag-is, si laṣel-is. Ass-agi ma nufa-t di Lmasiḥ, xaṭer yezmer lḥal ad nuɣal tikkelt nniḍen ar ɣur-s, neɣ mulac, xaṭer lweqt yettazzal. D ltam meḥsub yesɛan azal aṭas. Tura di tmurt-nneɣ, llan imasiḥiyen akken d-tenniḍ akken seg lina. Bɣan ad aɣen tilawin, xas mačči d timasiḥiyin, lameɛna teṣɛeb lḥala. Awal n Sidi Ṛebbi, même di Lɛahd Ajdid, acu d-iqqar? Ɣef wayen ɛnan zzwaǧ? Ɣef wayen ɛnan zzwaǧ gar umasiḥi akked win yuminen ara, neɣ tamasiḥit akked win yuminen ara. Neɣ d-imi tenniḍ, ama di Lɛahd Aqdim, ama di Lɛahd Ajdid, nwala d acu i ɣ-isselmad wawal n Sidi Ṛebbi. Zik-nni daɣen, Sidi Ṛebbi acḥal d abrid i d-yenna i wegdud-is, ur xellḍet ara, ur d-ttawit ara tullas i warraw-nwen ɣur iberraniyen, neɣ ad tawim daɣen, ini-as ur xellḍet ara, tusma ur nezmir ara nexleḍ ayen zeddigen d wayen ur nzeddig ara. Di Lɛahd Ajdid nwala daɣen amek i ɣ-d-yenna, ur ttarrat ara iman-nwen seddaw uzaglu aberrani ara ken-imeḥqen, ara ken-iɛettben akkagi. Tusma zzwaǧ d ayen yesɛan lqima tameqqrant. Bnadem yenna-d Ṛebbi si lejnan Ayden, yenna-d ur yelha ara urgaz ad yeqqim weḥd-s, nezmer ad d-nini ur telha ara, mačči yelhan i tmeṭṭut ad teqqim iman-is. Ṛebbi yexdem-d zzwaǧ-agi si tazwara, a wi yufan ad yeḍru di lebɣi n Sidi Ṛebbi. Di lebɣi n Sidi Ṛebbi, tusma amasiḥi ad yezweǧ d tmasiḥit. Tamasiḥit ad tezweǧ d umasiḥi, ur ilaq ara ad xelḍen ayagi. Axaṭer neẓra d ayen i d-ittawin ccwal, d ayen i d-ittawin ṣṣdeɛ akkagi. Nwala acḥal d yiwen i ttimserwin, ssmana, snat ssmanat mbeɛd zzwaǧ, nwala amek i tregwi liḥala. Nekni ur nebɣi ara lexṣara n waytmaten d tiyessetmatin, ad neḍfer kan ayen i ɣ-d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi, yesseḥlem-aɣ-d i wakken ad nerr aḍar, ad nḥader, ur neggar ara iman-nneɣ s yiman-nneɣ ɣer txeṣṣart akkagi. Ilaq awal n Sidi Ṛebbi yella dagi i wakken ad neḥfeḍ amek ilaq ad neddu deg ubrid-is. Ṛebbi ibudd-aɣ lxir, yebɣa ad nɛic di talwit, di lferḥ, ad nezhu zdat-s, ad nili d arraw-is, acu ilaq ad nettnadi dima lebɣi-ines. Amin. Akka? Akka, Ṭyadi. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ kan akka asteqsi nniḍen. I wigad-agi zewǧen, yufa-ten-id lḥal zewǧen, ama d argaz ama d tameṭṭut, yiwen deg-sen d amasiḥi, wayeḍ ala. D acu-tt lewṣaya-inek ɛla ḥsab n wawal n Sidi Ṛebbi daɣen i wigi? Lewṣaya, nekki zemreɣ ad d-iniɣ, zemreɣ ad d-hedreɣ ɣef tudert-iw, nekki kan s yiman-iw, nekki asmi yuɣaleɣ d amasiḥi deg useggas wis 75, 75, yuɣal d amasiḥi. Tameṭṭut-iw ɣur-s 5 snin ayagi i mi tuɣal d tamasiḥit. 5 snin? 5 snin ayagi. Tusemma yella leɛtab, nekki jerrbeɣ acu n leɛtab mi ara yesɛu, ma nili deg uxxam, tusemma ur d-nmizg ara ɣef win ɛnan leqdic ɣef Sidi Ṛebbi, amek ara d-isekker yiwen. Temxalafem di liman. Nemxalaf di liman. Amek ara d-nessekker arraw-nneɣ? Yeɛni, mi ara ixemmem yiwen, ad zewǧen akken, yiwen yettamen s Ṛebbi akka, wayeḍ yettamen akka. Dderya ara d-sɛun. Anwi d wa ad teddu? Ad tt-ttawin ar dagi legliz, neɣ ad tt-ttawin ar dagi lǧameɛ, neɣ ar sinagogue, neɣ ur ẓriɣ ara acu nniḍen. A wi yufan, imi ara ddaklen akken, ula d arraw-nsen, ad ḍefren yiwen ubrid, ur ilaq ara wa ad ijbed akka, wa ad ijbed akka. Neɣ ma ulac, dderya-nsen, s yima ad ɛewqen anwa ara, ma ḥessen. Mital yemma-tsen ad sen-d-teqqar aya, ttrebga-agi, baba-tsen ad sen-d-yeqqar aya. Dɣa ur ilaq ara. Ṛebbi yeẓra akk anda ara teffeɣ taluft-agi, ɣef wakka i ɣ-yettak lewṣaya, ad nḥader, ur nettarra ara ɣef tuyat-nneɣ azaglu, iberraniyen aẓayanen, ara ɣ-iɛettben, ara ɣ-imerten, ara ɣ-yawin ɣer nndama. Ṛebbi iḥemmel-aɣ, yebɣa ad ɣ-d-yefk tin i yebɣa. Ad nezweǧ yid-s, neɣ weltma-tneɣ daɣen, argaz i s-ilaqen, ɣef wakka di lebɣi-ines. Lukan wi yufan akka ara tili ass-agi. Ma d wid yellan zewǧen yakan akkin, akka i d-nniɣ, seqsi-k, yelha, ulac, nezmer ad nehder-d yakan, ulac ayen ur yezmir ad t-ixdem Sidi Ṛebbi. Ckan ila kan, uqbel ad nissin Sidna Ɛisa nezweǧ, Ṛebbi yezmer ad d-iger afus-is. Nwala Ṣara, yesserwi-tt, yeɛni, yefka-yas-d aqcic, 90 sna. D acu yeshel ɣef Ṛebbi i wakken ara ibeddel amdan, i wakken ara ibeddel tameṭṭut neɣ argaz. D acu, ɣer liman daɣen urgaz-nni neɣ tmeṭṭut-nni, yumen akken, ad tẓal, neɣ ad iẓal akka, ad yessutur ɣur Sidi Ṛebbi i wakken ad ddukklen. Ddukklen di liman, deg ubrid n Sidi Ṛebbi, mačči di tama nniḍen. Xaṭer llan wid i iruḥen akka. Xaṭer mi d-nniɣ akkagi, xaṭer llan kra n watmaten-nneɣ akkagi ixuṣṣen akka leqraya n wawal n Ṛebbi, umnen nutni, tilawin-nsen ur yuminent ara, neɣ meḥsub d akken nniḍen daɣen, tilawin umnent, irgazen-nsent ur yuminen ara. Mbeɛd skarren-d akka kra n ccwal akkenni, ccɣel am akken yella ukad yettessawḍen ula ar berru, am akkenni ccɣel yella-d uɛekkar akka gar-asen, mais Sidi Ṛebbi quand même yefka-d lewṣaya i dɣa i urgaz akka amasiḥi, ur yesɛin ara tameṭṭut-is d tamasiḥit, werɛad i tumin, yefka-yas-d lewṣaya amek i ilaq ad iddu, tameṭṭut kif kif daɣen yefka-yas-d lewṣaya amek i ilaq ad teddu akked urgaz-is, i wakken ad tt-id-rebḥit ar Lmasiḥ. Mačči d netta ad tt-isruḥen neɣ d nettat ad t-isruḥen s yir cchada-ines, lameɛna ad s-tefk cchada yelhan, u ad tẓalla fell-as, u si leɛḍil Sidi Ṛebbi quand même iṣeffu amdan-nni nniḍen, xas ulac ili d amasiḥi, yeṣfu-t xaṭer d yiwet n lǧessa i llan. Akka, Ɛli? Akka, akka tura, deg temsalt-agi dɣa ad nwali bac ad nefhem, yeɛni, kra n lumuṛ, yeɛni, yellan, lumuṛ sɛan azal meqqren, Ɛli, xaṭer di tmetti-nneɣ teẓriḍ am akken xuṣṣen aṭas. Tura, muqel, Brahim yextar, yeẓra d acu d lebɣi Ṛebbi, yenna-yas: "Nekkini ur ttawiɣ ara i memmi yiwet seg teqcicin ur sɛin ara les valeurs, ur sɛin ara, amek s-qqaren, mačči les valeurs, mais les valeurs. Tissas, neɣ amek s-qqaren, ur sɛin ara, ur zdin ara yiwen usirem, neɣ yiwet liman, neɣ ur bnin ara, amek s-qqaren, tamusni-nsen ɣef Ṛebbi akken i tt-yebna netta." Donc, ma d-yas win akka, ad d-yas avec, amek s-qqaren, les valeurs-nni yakk-it. Donc, ad tafeḍ mbeɛd ad ɛerqen. Donc, tagi yiwet. Donc, yenna-yas: "Ruḥ anda akken ikat i d-ufrareɣ nekkini, akken ad tafeḍ widak yellan akka am nekkni di ccbiha n ttexmam, deg wayen nettxemmim neɣ deg wayen nettamen." Di teflest-is, yenna-k daɣen: "Ruḥ," iweṣṣa axeddam-is, aqeddac-is, yenna-yas: "Ruḥ, Ṛebbi ad yeddu akked-k." Yenna-ak keččini kan ɛahed-iyi ad txedmeḍ ccɣel-agi. Donc iruḥ s lemɛahda-nni kat, yefka ara afus fell-as, iruḥ ar umkan-nni kat, yeɛni amek s-qqaren, yuɣ awal, iruḥ, tura Ṛebbi yexdem ccɣel-is. Akken nekk bɣiɣ ad d-iniɣ, Brahim i d-issuter i Sidi Ṛebbi, yettnadi yal yiwen akka ad issuter i Sidi Ṛebbi, wakken ad s-d-yefk Ṛebbi ɣef leḥsab n lebɣi-ines. A Ṛebbi, di leɛnaya-k, efk-iyi-d yiwen, acrik n tudert-iw, ad yilin ɣef leḥsab n wul-ik. Alors, Ṛebbi dinna ad iɛawen, ad tafeḍ acrik n wul-ik. Donc, dagi kan mi iruḥ ɣer dinna, kan yenna-yas a baba Ṛebbi, a Sidna Ɛisa, a Sidi Ṛebbi, efk-iyi-d, amek s-qqaren, lameṛ-agi ad yili am akkagi, d yiwen ara waliɣ dinna di lbir-nni, d yiwet ara waliɣ di lbir, d tin ara yi-d-ifken aman, u d tinna ara d-yilin. Akken yella lḥal, Ṛebbi yewwi taqcict-agi kat, dɣa tusa-d ɣer dinna kat. Finalement, même taqcict-agi, donc, Rebecca, ur ẓriɣ Rbiḥa neɣ Rifqa, neɣ ur ẓriɣ ça dépend qqaren. En tout cas, d tagi i d-yeggrin tufa, yeɛni, amek s-qqaren, tufa azal ar Sidi Ṛebbi i tt-yextaren. Parce que axaṭer d Ṛebbi i tt-id-yewwin ɣer dinna kat, yezmer yiwen ad k-d-yini, mlaleɣ-tt par hasard. Meɛna Ṛebbi ixeddem lecɣal-is, ixeddem-iten akken ilaq, yewwi-d taqcict-agi, d netta i tt-id-yextaren si déjà di tazwara. Muqel kan tura ttexmam n Brahim s teflest-nnes, yellan di Liɛazar, u yellan akked teqcict-nni. Lumuṛ-agi kat leḥḥun-d yakk, alammi i d-yewweḍ wass anda yessemlil-d Ṛebbi akk lumuṛ-agi kat ɣlin deg. Donc Ṛebbi amek ixeddem, iqeddec, i wakken ad d-yawi tlata-agi gar-asen, i wakken ad yelḥu kulci lebɣi-s. Ṣaḥit a Ɛli, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ulac aɣilif. Bɣiɣ a Dda Yidir, ma ulac aɣilif, akken d-nenna akken di tazwara, llant tyessetmatin-nneɣ werɛad zwiǧent. Bɣant ad zewǧent, lameɛna ur ufint ara akkagi lebɣi-nsent. Neɣ atmaten. Même atmaten, tura ad d-neṭṭu ar ɣur-sen, ad d-neggzeɣ akka ar ɣur-sen. Daɣen llan watmaten, akka d-yenna akka, bɣan ad xedmen lebɣi-nsen, bɣan ad zewǧen, lameɛna ahat tikwal ur d-ufin ara lebɣi-nsen, ttemmɣen kan ɣef wayen ufan. D acu, ma tzemreḍ, plutôt tzemreḍ ad tẓalleḍ akka fell-asen, i wakken Sidi Ṛebbi ad sen-d-ifk leɛqel, ad sen-d-ifk ṣṣber, i wakken ad sɛun, ad sen-d-ifk justement lebɣi n wul-is netta, lebɣi i sen-iwa Sidi Ṛebbi, c'est sûr i ɣ-d-ifk lebɣi n wulawen-nneɣ, lameɛna ɛla ḥsab n lebɣi-s netta. Amin, amin. Ẓẓal fell-asen. Ya Baba-tneɣ igenwan, nessutur deg-k s yisem n Mmi-k ɛzizen Sidna Ɛisa. Teẓriḍ-d ayen i yuḥwaǧen watmaten-nneɣ, ilemẓiyen d tlemẓiyin, i d-yerran awal, usan-d ɣer ɣur-k, fkan-ak tudert-nsen. Ilemẓiyen-agi d tlemẓiyin wwḍen-d ɣer zzwaǧ, bɣan ad ilin di lebɣi-inek. Ddeɛwat-nneɣ, ya Baba Ṛebbi, i wakken ara d-tefkeḍ ayen i tebɣiḍ kečči i mkul yiwen deg-sen, i mkul yiwet deg-sent. Nessutur-ak-d kulci, ya Baba Ṛebbi, s yisem n Mmi-k ɛzizen. Amin. Amin. Aytmaten d tiyessetmatin, s wakka i d-newweḍ ar taggara n tedwilt-agi-nneɣ i wass-agi, laṣel n tidet. Ad nuɣal tikkelt-nwen ar ɣur-wen, si leɛḍil, qqimet di lehna di lxir. Sslam-iw i Muḥend Akli, Rosa, Taseɛdit, Maǧid d watmaten-is. Qqimet di lehna, tikkelt nniḍen siwlet-aɣ-d, arut-aneɣ-d. Ar tufat.